Hegen i lu a Yesu, icivir i lu a Maria man Yosev. Anmgbianev av mba doon ishima ken Kristu, se nder nena? Se wuese Aôndo Ter u agbeshi man tar yô. Nyian ka Lahadi u sha 19 ken shighe u gbilinii ken inyom i ar. Se lu van nen mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katolika u Tiv Zwa, man a lu sha zwa u Reverend Father Godwin Alakali. Anmgbianev av, se ver nen ato man se ungwa nen imôngo. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian se mba eren adua u sha 19 i shighe u gbilinii ken inyom i A. Nyian itendekwagh i msom u se hen nen kwagh sha mi yô, ka i je ne: De cie nen ga, ker nen Ter. Mciem ka kwagh u a lu ken hanma or uma cii. U mban cii je yô, hegen u akaa a va tsuugh se, akaa a taver, akaa a lu zan u uma cii iyol ne. Ka nahan man nyian sha adua u sha 19 ne, ior due lu wan se kwagh, se umbur se, se sugh sha Yesu ken uzayol wase, ken akaa a tsuugh se, ken akaa a se lu karen ker cii, se sugh sha Yesu, man ka wen tseegh una va se a bem ye. Ken mkaanem ma se ungwa ken Bibilo nyian, i ôr se kwagh u ior utar mba ve lu hange hange ken kwaghaôndo wase u Mbakristu. I ôr se kwagh u profeti Eliya, kua shi orjighjigh Paulu, man shi orjighjigh Peteru. Ve mban cii ve kar ken akaa a taver ve, ve nyôr ken mbamtaver ken mbamzeyol, kpa er ve yila sha iti i Aôndo yô, Aôndo sen man va ve a bem. Ken kwagh wase u hiihii, profeti Eliya a lu yevese kwase u Ahaba, u i yilan er Jezebel, u a vihi ityough kpishi ne. A lu yevese un sha ci u a ya gado ga vea mbaaôndo kua uprofeti 490, profeti mba Baal man Eliya, er msen u Aôndo sen a usu a hia, uprofeti man cii a doo Jezebel ga, ka nahan man a lu tôvon profeti Eliya a ku, i saa un u wuon keng ye. Ka nahan man Eliya a lu yevese. Er a lu yevese yô, a ya gado ga vea Aôndo. A ya gado ga vea Aôndo, Aôndo hide un a bem na u a lu keren shi a kera lu ker ga la. Ken kwagh wase u sha uhar, orjighjigh Paulu a vihi ishima kpishi sha er mbadondon mba Kristu, ior mba Iserael, ve lumun u nan jighjigh kwaghôron u Aôndo ga yô. Shighe ne, ishima vihi un, a zungwe kpishi kpaa a hide, a sugh hen Aôndo, a va eren Aôndo. Nahan Aôndo kpaa a ungwa imo na, Aôndo kpaa a na un msughshima, a na un bem u a lu keren shi a kera lu ker ga la. Kwagh ngu wan se kwagh er ken shighe u se lu ken uzayol cii se sugh sha Aôndo. Shighe u bem a kera lu ga kpaa se na uzayol mbula hen Aôndo. Aôndo una sen man una va se bem ken hanma zayol u se lu ker cii. Ivangeli yase, Peteru, se nenge shi se ungwa er Yesu na ve gbenda kera er ve per yange a ve ifi za ken, ve yemen ken hemen a na yô, Yesu hide yem za eren msen a tile atôatugh yô, mbahenen ve zua a mbamtaver, shi lu umbur mkaanem kpishi a gôndon gbe mough, a lu kpianger a tso u mker la. Sha shighe ne ve nenge a u zenden sha kwav mnger, ve tôô er ka jijingi. Yesu kaa a wen, ka wen Yesu, ve de cie ga. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, sha shighe ne Peteru kaa a Yesu, aluer ka we yô, Tere, ma m ve hen a we. Yesu gba na un ian. Peteru dugh, a gba zenden sha mnger van, kpa er a va lu a mban u jighjigh u nan, shi ishima yina un, sha ci u un iyol yô, a hii u miren. Kwagh u dedoo u se zua a mi ken ivangeli kua shi mnger kwagh u Peteru ne yô, er a hii u miren nahan, a yila sha iti i Yesu, a kaa er: Tere, shi yimam. Man Yesu kpaa a nare uwegh, a yima un, a doo un shin mngerem ma a lu miren la kera. Ivange i nenge wan se kwagh. Ken akaa a se lu karen shimi shin tar ne cii, ken uzayol mba se lu ken cii, se yila sha iti i Yesu. Se yila un er Peteru kpaa a yem un man a hide zua a bee na ayange nyian nahan. Aluer se er nahan yô, se kpaa, ken uzayol ase cii, Yesu una va iyol na, una va yima se. Nyian anmgbianev, m sema ma se yem akaa nga nahan ya, ko hiihii yô, nyian se hen kwagh sha mlu u akaa a zan se iyol. Shin tar u se lu shimi ne, uzayol mba kpishi, akaa nga zan iyol kpishi, se mba ken uzayol ngee, kpa aluer se ver ishigh yila Aôndo jighilii yô, Aôndo una lam a vese ken uzayol mban, una tôô uzayol mban ken a vese kera. Nyian anmgbianev, mkaanem ma Aôndo ma wan se kwagh shi ma tesen se gbar gbar er se mba se tswen ga. Se de heren se mba ken tswen ken akaa a tsuugh se ga. Hanma shighe cii, shin u se za iyol yô, se umbur ser Aôndo ngu a vese, shi ngu wasen se, ngu kuran se, shi una na se mnyom aluer se yina ishima ga, se dondo sha a na, shi se ungwa imo na yô. Nyian anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, tar u se lu shimi ne, ngu a uzayol kpishi, ngu a gôdômnger kpishi, ngu a ahumbe a a lu eren se, a lu kpianger a vese ken tso u se nyôr, tso u tar ne, tso u uma u shin tar ne. Kpa mkaanem ma Aôndo ma wan se kwagh nyian, ken mlu u akaa ne cii, se de icigh ga, se de cian u van hen Aôndo ga. Ken mkpianger u mgber cii, ken mkpianger u akaa a lu zan se iyol shin uange cii, kpa se de cie ga. Se umbur akaa ne gba u er u ku kpaa gba u se kpe, kpa ka Aôndo tswen a fe shighe u se kpe ye. Nahan se cia u van hen a na ga, se yila un ne hanma shighe cii sha er una wase se yô. Anmgbianev, nyian er mbahenen nahan, se kpaa a gba pe se yila sha iti i Yesu. Er se lu ken uzayol mba shin tar ne nahan, a gba pe se yila sha iti i Yesu. Yesu ka wen una va, una va na se bem ye. Nyian anmgbianev, mkaanem ma Aôndo ma wase kwagh er hanma yange se zua a mi cii, ken mzayol asev, ken mbamlu asev cii, i lu Yesu se yila Un ye. Er Peteru nahan, se kpaa a gba pe se due ken zayol la sha, a jighjigh nan, a ishima i taver, se mough sha, se lam, se yila Yesu, er i yil nan ka nyi? Tere, yimam. Nyian anmgbianev, se mba shin tar ne, se mba karen ken akaa kpishi, uzayol mba kpishi. Uzayol shin mkpianger, mnger ma ne ma atô kposo kposo kposo. Mkpianger mlu u uange ken uange, ken ivaa yase, ken uya ase, ken mbamzua ase, ma lu maren ga, kpa ka mkpianger. U lun a inyaregh ga, ka mkpianger. Kasua u ngu doon ga, ka mkpianger. Utar u kpianger a we, mnger ma lu kpianger a we ye. U lun a tom ga, man akaa kposo kposo. U zan makeranta fan takerada ga, ka ukpianger u tar u lu kpianger a vese je ne. Anmgbianev, se yila nen sha iti i Yesu, una va, una va sôr se, shi una na se bem, shi una dugh se ken uzayol mban kera. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, kwagh u doo u se fa nyian yô, er akaa a lu zan se iyol nahan cii kpaa, se fa se kwagh môm u una va man una saa u zan se iyol yô, ngu ga. Aluer sha mimi se sugh sha Aôndo yô, Aôndo iyol na una va, una va sugh se, se asema. Anmgbianev, m soo fan kwagh u lu zan we iyol ga, kpa m ngu taver we ishima nyian, ken zayol wou u lu a mi cii, kile Aôndo wa ishima. Ken zayol u lu a mi cii, de cie ga. Ken zayol u lu a mi cii, sugh sha Aôndo, ka wen una yima u ye. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, Yesu kaa a Peteru, nahan kape i lu ôron a vese nyian je la, taver ishima. U lamen a we man mo nyian, se taver ishima, se de cian ga. Ka wen. Nahan gba pe se cia ga, se na un jighjigh. Se gema akaa a se lu a mi cii se wa sha ikev na. Nahan yô, una er se kpaa se zende sha mnger man se mile ga cii. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, Aôndo soo u tesen se man se fan jighjigh wase u nan. A soo u wenen se man se lu a jighjigh u nan hen a na. Se mba dondon wen. Nahan nyian i lu kaan a vese er, se mba a kwagh môm u se tsua yô, ken uzayol ase, ken mkpianger u tar u kpianger a vese, ken uma u lu zan se iyol cii, kape se tsua jighjigh nan, se tsuan jighjigh u nan ga yô, se tsua mciem, mciem Man mciem man yô, ma na se waha ga, mciem man ma na se fatyô u yilan sha iti i Aôndo ga, kpa jighjigh u nan yô, una na se yila sha iti i Aôndo, sha iti i Wan na Yesu Kristu, man se war. Se lu msen Aôndo rumun a taver se ken mbamlu asev man mbazayol asev ma shin tar ne cii, a yima se, a war se, man cii ijô shin se yila ki sha iti na, shin se va sha ishigh na, shin se ngu sha ishigh na, se yila un yô, a de ne se kunya ga cii, a na se iveren sha i saan se iyol ken ayange a uma ase cii yô. Ken iti i Yesu Kristu Tor wase. Aôndo a lumun a haa iveren sha mkaanem man ken asema ase. Amen. Mtôikyav mbi Yohan, ka nana shirin, Ter Yesu a shirin ikyav. Mtôikyav mbi Yohan, ka nana shirin, Ter Yesu a shirin ikyav. Anmgbianev av, se sugh Father Godwin kpishi sha loho u dedoo u a na se ne. Aôndo Ter una rumun yô, a koso mkaanem man ken ato asema ase, a taver se ishima, er se kpaa se ungwa mo nahan, se pase ma, man ma yem ken igban sha ci u akuraior na cii yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha, yô Lahadi a doo.